Nyob zoo peb ib tsoom phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus. Ntawm no yog peb cov tub kawm txom nyem ua ib pluag noj. Peb li ces peb txiv tes, peb cov tub kawm thiab tuaj kawm nyob txog ntawm no ces ua lub neej li no xwb na. Noj tsawg tsawg tsawg, tsis muaj noj muaj haus li luag tej, tiam sis peb kuj nyob tau sib tsaug zoo, nyob tau sib tsaug zoo kawg thiab. Tseem muaj qab muaj tshua no peb sib faib noj. Ntawm no yog hais tias muab xav los txog lub neej txom nyem li no, tsis xav los mas kuj tsis xav kawm thiab. Tiam sis yuav tsum tau vim hais tias yus tsis mus kawm ces yus yuav tsis txawj zoo li luag tej. Thiab xav hais tias tom ntej no peb Hmoob lub neej yeej tsis, peb Hmoob lub neej yeej nyob yuav yog li no xwb. Li ntawd txawm yuav txom nyem npaum twg los peb kuj tsis tso tseg thiab. Peb ib zaug no ces peb kuj muaj tub ntxhais hluas uas mus kawm qib siab nyob rau hauv xyoo, nrog luag mab luag suav sib tw kawm ntaub kawm ntawv. Tus phooj ywg ntawm no, tus nej tab tom pom ntawm no mas nws tab tom kawm los ob peb xyoos nws los kawm los kav pej xeem, qhia pej xeem ua noj ua haus. Tus no ces kuj yog ib tug, tus npawg no nws tab tom, nws kuj twb muaj poj niam lawm tiam sis nws kuj rau siab ntso tuaj puag peb toj siab tuaj rau hauv nroog no nrog luag tej kawm txawj kawm ntse los yog mus kawm kev tswv yim uas nrhiav nyiaj thiab. Ib zaug no nws tab tom kawm kho computer los yog xav txog no mas kuj txom nyem kawg li.